Akan membawakan cerita atau judul Parpakrama atau Arjuna Rarabi atau perkawinan Arjuna. Juga cerita ini disiarkan langsung melalui YouTube Kembang Eceng. Ketik aja Kembang Eceng, ntar pada nongol dah muka-muka saya yang ada di sini. Sukma yang padang neraka. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang kue panjang. Uir pancang puncung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menituskan Buddha Srawa. Buddha Srawa. Mengajikan panca dunia, panca lima dunia merupakan angan-angan. Menyebut seriusi beraca wisesa amarah ruang masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Lep sirap kada puada linggih gemura gemura segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata menyala wayang. Wayang juga ninggal dalang juga ning wayang sukma wayang maling dalang dalang harutang wayang. Anak ceraka wetan data sawala kidul mangga batang aglor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jaga tata tua-tua wayang Semar Badranaya Badranaya. Super data pidana anangih nanggripun ingkang kaeka adi dasar nama purwa eka sawiji adi wong ngaluwi dasar 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata tetahing dewa ingkang kasonganing akasa kata ingkang samya angka nararas boten lonten kados negara amarta bubukaning sinarita. Sanggalendra Praja Negara Amarta Prabu Darma Kusuma Deda Pratasena juga Arjuna Satria Panengah Pandawa. Kebetulan selaku tokoh masyarakat negara Amarta Kelurahan Semar Badranaya juga panakawan Dawala Kadu. Yang sedang menunggu kedatangan Gatot Kaca, sebab menurut cerita Gatot Kaca diutus pada Prabu Dharma Kusuma untuk melamar Dewi Mayang Arum atau Wara Sumadra di hadapan Batara Kresna Praja Negara Meralaya. Gemuruh mobil istana kerajaan negara Marta Yasmas Enten Jumantan menandakan kemewahan megahan negara Amarta. Adil makmur kemari pare pelo Cinawi murah sandang kalawan pangan. Rai Mas Abi Kakang Bratasena ada diri kaula Bratasena Kakang Prabu Arjuna Satria Panengah Pandawa, ada kaula Arjuna Kakang Kakang Semar. Hadir juragan hadir. Dawala ada, saya juga juragan hadir. Alhamdulillah. Rakyat kecil disuruh datang ke istana ya udah girang banget ya mak. Tombol sifatnya diundang ke istana, apa kita yang namanya masyarakat kecil orang seni aja orang seni terus bapak lurah kita mah udah girang banget. Ini namanya di Kelurahan Mustikasari dangdut lagi, kadang-kadang dangdut lagi. Untung yang lain masih mau. Jadi ngomong apa aja deh. Masuk dawal Arjuna Satria Panengah Pandawa Hampura Kakang sama-sama Rai adik Kakang Rukuh Bumi Arjuna. Sama-sama Rai Mas Adik Kakang duduk dulu. Rai Arjuna Kakang Sama-sama kakang bubuk-bukan. Jadi emang kira-kira Rai ini kawin dengan Mayang Arum, tinggal menunggu nyatanya utusan kakang yaitu Gatot Kaca. Kalau sampai kejadian lamaran kita nggak diterima pada kakang Brata Dada Batara, tak serang kada Neralaya. Duduk dulu kakak. Siluka para istri kedua Masuk. Jangan malu-malu, Pak. Apa isi kelapa dua dari kenapa sini gatos? Kami jaya. Di sana kami jaya kelapa dua. Sangkatan Hampura kakang Semar duduk dulu kakak. Juragan Dipati, juragan gede dulu pak, duduk dulu. Juragan duduk dulu. Juragan Bratasena duduk dulu. Juragan Dipati. Ada Bang Ijal. Bapak Iji biasanya Pak RT rasa Thank you. Aya sendiri sabda. Ya sabda. Saungira pandangan sabda patra keningasih Iya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana negara Amarta. Samarendra Praja Negara Amarta Prabu Dharma Kusuma Yada Pratasena Arjuna Satria Panengah Pandawa. Juga hadir tokoh masyarakat negara Amarta Lurah Semar Badranaya yang diiring pada dia punya putra Dawala. Masing-masing berharap cemas menunggu kedatangan Gatotkaca yang lagi ngelamar di merah layar. Bersuara Prabu Dharma Kusuma, adik kakang Bratasena i sehat. Karena doa kakang Prabu Kadang Bratasena sehat tak kurang suatu apapun kakak. Arjuna sehat adik kakang ya seperti halnya kakang Bratasena kadang diri kaulah juga sehat tak kurang suatu apapun kakang. Kakang Semar sehat. Aduh, anak juragan si mohon juragan.